hari amakuru karavuga yuko General Sultan Makenga yoba nawe ahejeje gusiga ubuzima mu bitaro vyo muri Kenya aho yarasanzwe agwariye nyuma y'imisi mike cyane habaye igitero kidasanzwe canahitanye umuvugizi w'izinyeshamba za M23 Wiringoma Lieutenant Colonel. Aya namakuru novuga yuko ariko arasakara muri kano kanya masa y'ijoro, ndetse sindi umwe mwakino iganiro ndi kumwe n'umwami Gisaka agiraze kutubwira uko ibintu vyifashe ngene biriko biravugwa muri rusange. Shimire cyane wamaze kora subscribe hano kuri BM4 News. Nizera yuko amakuru n'ibiganiro bikomeza kubashikira atakibazo na kimwe. Rero ikaze nigwanyu kugira ngo mushobore gutega amatwi ivyavuzwe na n'umwami Gisaka ngo yakoze, ndetse n'amakuru yagiye aratorokanya kujanye n'ivugwa ry'urupfu rwa General Sultan Makenga na rijya muriko murabona hari amatangazo y'urusakisaki ariko arasirikira ku mbuga ngurukanabumenyi yemeza neza yuko General Sultan Makenga yoba nawe yamaze kwereka umukondo kwereka umukondo ijuru. Rero wowe wakoze subscribe bitonda na like kugira ngo ukurikirane ubusanguzi bwimbitse kubijanye n'urupfu rwa General Sultan Makenga. Ndagusuje nshuti mukunzi wakoze subscribe mu Gisaka TV. Ndagusuje kandi nkwifurije kugira ibihe byiza, nkwifurije kugira umugoroba mwiza. Ntago ntinda kuko nubundi turahoranye, ngira ngo mu kiganiro tugiranye mu kanya ntago cyanamara n'amasaha 3, no kuvuga ngo ndatebutse kuri iyi nkuru irebana n'urupfu rwa Sultan Emmanuel Makenga. Rero ndagusabye nkuko bisanzwe kora subscribe kandi ukore kunzogera kugira ngo inkuru n'ibiganiro bya mu Gisaka TV ntihakagire na kimwe kigucika. Hanyuma rero nge nitwumwami Gisaka, aha tuvuga geopolitique irebana na Afrika y'ibiyaga bigari. Hanyuma kandi twibanda ku uruhare rw'inkotanyi rw'abicanyi bafite mu mvururu zibera hano muri aka karere. Hanyuma rero by'umwihariko kuri iyi video ndagusabye rwose ntiwirirwe, bibaye byiza waba wigendera niba uzi yuko biri burangire dutonganye cyangwa se uje gutukana hano, kubera yuko hari impamvu iki kintu ntivuze. Ni ukuvuga ngo niba utari royo hano mu Gisaka TV, ndagusabye waba wigendera rwose, aho kugira ngo mukanya nzi kubona unyandikira untuka ugira ibiki wagira ibiki, waba wigendeye ukajya ukareba handi hantu uba wigiriye. Hanyuma rero nihuse, niba dukomezanyije nyemerera nkubwire iki kintu kandi ujye muri komanteri umbwire wowe iki kintu uko kibona. Niba hari ikintu kibabaza ni ukubona abantu bashishikazwa n'ibiri kubera kure, ariko ibintu biri kubera hano hafi yacu mu gihe abagome baturimo batumereye nabi, bari kudukatagura amajosi, bari kugenda bari kudukubita ubufuni, nibashake ibyo bintu kubimenya. Hanyuma rero hano hari itangazo rirebana na Generale Makenga, muramuzi muri bya bitero bya tutazi ngo byagabwe nande, byagabwe na Dede cyangwa byagabwe na FARDC. ni ukuvuga ngo ngo yakiriye amakuru y'ubutasi ahita yirukanka. Hanyuma none ahangaha ku itangazo ryihutirwa ndi kugira ngo turebere hamwe, ni itangazo ritari verifiye rya M23 riri kumubika. Ahangaha rero ndagira ngo tuhumve kimwe, ni nayo mpamvu nabanje kubwira umuntu uzi ko hanaza aje
nko kutujura gusa yuko yaba yigendeye. Nizere ko wowe hano hantu uri buhanyumve. Ni ukuvuga ngo ndahamya yuko umubare munini w'abantu bakeneye kumva ngo General Makenga bimeze bite, yapfa ntiyapfa, by'umwihariko mu gihe hasohotse iki kintu. Ariko niba ari ikintu nyine nari mvuze kibabaza, ni ukubona twebwe hano bari kudukindagura. Dede ari kugira gutya akaza agasohora abantu mu tubari bakagenda bagakubita ubufuni, ariko ubufuni mumenye yuko babuvuguruye muri ya myaka ya 93 na 4 94 na 5 gutyo na 6 niba bwari ubufuni. Ubu ngubu iyo tuvuze ubufuni nuko tuvuga icyamenyerewe cyane kugira ngo icyo kintu cy'ubwicanyi cyumvikane, ariko ntabwo bukiri ubufuni, ahubwo baravuguruye. Ubu ngubu n'utuzi muzi icyamenyekanye nk'utuzi twamunyuza. Ubu ngubu barabarigisa, ni ukuvuga ngo situzi niba babakubita ubufuni, ntituzi niba ari amasasu, ntituzi niba mbese ntituzi ngo hakoreshwa ubuhe buryo. Ariko icyo nshaka kuvuga hano, mu gihe turi kuvuga mu murenge wa Jomba, turi kuvuga kuntu abantu 8 bashimuswe, ndetse turi kuvuga yuko nabo bashobora kuba banishwe bitewe nuko no mu murenge wa Kabatwa bo baje bakabatwara ku manywa y'ihangu, hanyuma mu masaha yo mu gitondo tukaza kubona imirambo. Ariko ibyo bintu abantu ntibashaka kubimenya. Aha nakoze ikiganiro ndi gutabariza abavandimwe bo muri Nyabihu, uvuga nti ibintu bimeze nabi, ariko mu by'ukuri ntabwo ibyo bintu abantu bashaka kubyumva. None se niba bari kudukindagura, baraza bari kwica abantu, bari gushomba abantu urusorongo babica, icyo ntushaka kukimenya ngo udufashe twamagana ibi bintu, ahubwo ngo Makenga ngo itangazo rye ngo yapfuye, ngo yagize ibiki, nibyo bintu bikwiinterestinga. Rero iki kintu nagikoze mbizi yuko iri tangazo rya General Makenga yuko ngo nawe yaguye muri bya bitero, nzi neza yuko ari ikintu kiri aho gusa ntabwo yamenya ngo cyacuzwe n'abantu bo ku ruhe ruhande. Ariko mu by'ukuri iki ngiki rwose ntabwo waza ngo iki ngiki ni ikintu kiri aho ngaho kidafite aho gishingiye. Icyo rwose nawe niba wari utegereje kumva ngo ndakumfirima ko Makenga bamaze kumurya, ntabwo mbikomfurimye, ahubwo ngiye nagira ngo nze hano nibaze iki kibazo, namwe mumfashe, nawe wikiritike niba ako kantu kagira. Kubera iki turi kuvuga abantu mu Rwanda barabishe, turavuga inzara abantu irabanogonoye, none inzara RPF interankota inkotanyi babonye ibyo bidahagije, ngira ngo bitazabamara kuko basimbuka bagera mu Bugande ntibakire, yego, ariko ntibanapfe, bagakomeza bakabaho, bakajya n'ahandi hirya no hino. Babonye ibyo ngibyo bidahagije rero, kuko bitari kubaha umusaruro bari kwifuza, kuko abantu barahumutse baragenda, uramukandira ahangaha avuga ati ukanze isabune mu ntoki ushobora kujya gutya ikaguca mu myanya y'intoki. Urumva icyo nshaka kuvuga rero, ni nka rwa rugero Dede yavuze ngo rw'amavuta, ngo ukanze gutya ngaguca hano mu myanya y'intoki. Urumva icyo nshaka kuvuga hano, inkuru zirebana na hano mu Rwanda biti njyewe ni umubabaro mu by'ukuri narinje kuvuga, ariko nje no kubwira abakunzi ba Mugisha TV nti nyamuna mugomba no kuba mukurikirana ibintu bya hano iwacu, mureke gusa kurangarira ku matangazo ari aho ngaho gutyo gusa. Ibyo ngibyo se bikamara iki kuruta uko twebwe hano mu Rwanda bari kudukinda? Yapfa tapfa, ariko twebwe ubundi tuvuge par exemple, let's assume ko uyu mugabo yitabye Imana, none se aruta abanyarwanda hano bari gupfa? Aruta niyo nkuru kufi? Aruta Ntwari? Aruta Bahati? Aruta se Victoire? Ariko inkuru ya Victoire hano niba nyikoze, reka simbona umuntu. None zubwizo mpinduka zizava hehe? Abantu bitwishakira karabaye, twishakira ibintu biguruka gusa. Sometimes usanga
twirengagije ibintu by'iwacu bifatika, twagashyize hamwe tukamagana ubu bwicanyi bw'inkotanyi, ariko reka da, abantu bigiriye kwa Makenga. Hanyuma rero njye nitwa Umwami w'Igisaka. Hano tujyana n'abantu bumva yuko bakeneye kubohoka, bakeneye kwamagana ni kwa ngo baharanira impinduka, ngo tuve ku kandoyi twashyizweho n'izi nkotanyi. Hanyuma ivyo kuvuga ngo Makenga yapfuye turakomeza tubikurikirane, ayo makuru ni ngombwa nayo kuyamenya, ariko nyamuna njyewe birambabaza kubona nkora inkuru itabariza abavandimwe hano mu Rwanda, ariko nkabona ntago abantu icyo kintu bashaka no kukimenya. Ni ikintu kibabaza pe. Ndagushimiye, reka njyewe nze kugaruka mu kanya, nizere yuko uri bugire ibihe byiza, hanyuma Imana iguhe impagarike n'ubugingo.